Que chova nas costas das freirías, que marchen homes e mulleres, que chova, que ninguén ande, tronce, queime, dispare, vexa, que vente e que chova. Na pedra do costal, que só fiquen as mouras do castro. Que chova nos regos e lagoas. Que ninguén moleste o cuco, o gaio, o souto. Na chan de loureiro e na pena longa, que chova. Que chova ou se faga noite nas coutadas e que marchen as persoas a fozar onde non chova. Que chova como con pingas de auga doce, que marchen e que non volvan. Amas a terra, mentres te esfola, mentres che vai quitando o pelexo aos poucos, mentres che derrea o lombo, mentres che canga a cabeza cara aos pés. Amas a terra, profanáchela, perdoouche, un perdón taumatúrxico, un sorriso por resposta ás trasnadas dun neno. Amas a terra, casaches con ela, cansaches dela, pero segues amando a terra. Criácheste nela, fundiraste con ela no pó primixenio, no berce dos seus brazos. Non serás nada, serálo todo, será a terra. Sei que estás en min, mais non te sinto. Vexo o que estás a facer, renacendo das túas cinzas. Ollá cedo nos voltemos a mirar aos ollos e poida tocar, sen medo nin prexuizos, a tua liberdade salvaxe. Protéxote ficando na casa, mais somos unha. En cada órgano do meu corpo estás. Arañasme cada latido. Continúo na túa procura sempre, porque non consigo ser tan ceibe como a ti. Preciso que me lembres como era saír sen medo, e non resguardarme na miña burbulla. Preciso que me ensines a confiar e a non resistirme á vida. Dime que me ensinarás a ser fiel, que me mollarás e te levarás contigo todos os meus pecados. Preciso que saibas que sempre estiven aquí, aínda que só aprendía de ti. Grazas.